Saludos a toda la comunidad de MG Automotriz. Mi nombre es Felipe, técnico de MG. Hoy día vengo a explicarles un carrito que nos ha venido, es un Volkswagen por tema de ruidos. En tema de ruidos, por nuestra experiencia que nosotros tenemos, siempre vamos directo a la suspensión. Pero hacemos una prueba de ruta para ver por dónde más o menos va el sonido. Y notamos que el sonido va siempre, es constante, en línea recta, momento de conducción. Entonces nosotros intuimos, con experiencia, que puede ser rodaje o palieres. Ya en temas que no sean eso, podría ser hasta caja. Entonces vamos a esta parte de acá. Notamos que el ruido venía de la parte de rueda cada vez que giraba. Así que revolucionamos el carro en el elevador. Y cuando hicimos eso, sonaba bastante. Vimos que no era rodaje, descartamos y vimos que era paliar. Lo sacamos de este lado y del otro lado. Y lo que descubrimos cuando ya desarmamos todo, que sí está desgastado ya. Está desgastado y ya presenta irregularidades. Esta cosa no se puede reparar, caballero, mayormente se cambia. Tanto para una garantía, tanto para el cliente como para nosotros. Evitar un doble trabajo y su seguridad ante todo. Obviamente, ante este tipo de descarte siempre le vamos chequeando si algo está más averiado, roto, para avisarles usted y que tenga precaución para que lo cambie a su debido tiempo o en una próxima visita. El carro está en buenas condiciones, va a venir el palier, lo vamos a armar, todo un trabajo rápido y seguro. Eso es todo, muchas gracias.